Timor Post. Hamutuk fali ho Timor Post ba edisaun loron ohin. Ita sei ko'alia liu kona-ba aniversáriu loron ba defisiénsia, ema ho defisiénsia. Ne'ebé mak iha dadeer kmanek ida-ne'e, iha ona ita-nia bainaka espesiál, maun Cesário, sei lori ita iha programa ida-ne'e, oinsá atu koñese di'ak liután kona-ba asuntu no aniversáriu loron ema ho defisiénsia. Tanba ne'e, benvindu ba maun, dadeer kmanek. Ita dadeer ne'e ita ko'alia liu kona-ba asuntu aniversáriu loron ema ho defisiénsia. Maun bele esplika uitoan kona-ba loron defisiénsia sira iha Timor-Leste no ba dala hira nian, ho tema saida maka foti ba loron atu realiza aniversáriu tinan ne'e no esplika uitoan kona-ba tema ne'e rasik. Di'ak, obrigadu ba Biban, ha'u hanoin ne'e momentu importante tebes ba ami bele hola parte iha televizaun Timor Post. Entaun ne'e apresia no agradese, ha'u hanoin ba telespetadór sira hotu, imi-nia loron di'ak, ha'u hanoin primeiru atu esplika kona-ba selebrasaun loron mundiál ba ema ho defisiénsia. Hanesan ita hotu hatene, ONU proklama loron 3 Dezembru hanesan loron mundiál ba ema ho defisiénsia. Ne'e hahú husi 1992. 92 até agora, ne'e hahú husi 92 ne'e, nasaun país membru ONU sira hotu komesa ona selebra loron ida-ne'e. Entaun loron ida-ne'e idéntiku hanesan loron mundiál ba ema ho defisiénsia. Nune'e país hotu iha mundu selebra loron ida-ne'e. Importánsia husi selebrasaun ida-ne'e maka atu dignifika direitus ema ho defisiénsia. Além de dignifika direitu ema ho defisiénsia, atu uza momentu ida-ne'e hodi espresa lian ema ho defisiénsia sira-nian ba mundu internasionál. Ne'e fiksa katak 3 Dezembru ne'e loron mundiál ba ema ho defisiénsia. Fila mai kontestu Timor-Leste, wainhira ita-nia selebrasaun loron mundiál ba ema ho defisiénsia hahú ukun an. Nune'e 2000 ita halo restaurasaun independénsia, nune'e 2001 ita hahú kedas ho selebra. Nune'e organizasoens defisiénsia ne'ebé mak eziste, hahú eziste inísiu ne'e komesa ona selebra loron mundiál ba ema ho defisiénsia, dia 3 Dezembru. Ho nune'e kada tinan organizasoens defisiénsia sira selebra loron ne'e, loron ida-ne'e uza hanesan momentu ida importante loos ba ema ho defisiénsia sira. Atu organizasaun no ema ho defisiénsia sira ko'alia sai direitus ba, liuliu ita ko'alia kona-ba promosaun no protesaun direitu ema ho defisiénsia. Entaun organizasoens sira ko'alia direitu ema ho defisiénsia oinsá liuliu atu hola parte iha dezenvolvimentu nasionál. No tinan ida-ne'e kada tinan, ADTL kuaze atu lidera selebrasaun loron mundiál ba ema ho defisiénsia ne'e hahú husi 2006. Wainhira iha Disability Working Group, estabelese Disability Working Group. Ne'e ita estabelese ida-ne'e, hahú ona konvoka organizasaun sira atu ko'alia kona-ba selebrasaun loron mundiál defisiénsia. Nune'e mai oin to'o data. So, fila fali mai tinan ida-ne'e. Tinan ida-ne'e selebrasaun loron mundiál ba ema ho defisiénsia. País hotu iha mundu no ONU deside tema ba selebrasaun loron mundiál ba tinan ida-ne'e maka unifika asaun. Unifika asaun hodi salva no atinje meta objetivu dezenvolvimentu sustentável ba, ho no husi ema ho defisiénsia. Ne'e tema mundiál. Oke, fila mai ita-nia kontestu Timor-Leste. Ita avansa ho tema nasionál. Ita iha tema nasionál rasik. Kada tinan mundu ONU iha tema mundiál, no ita sei elabora ba tema nasionál. Depende ba ita-nia natureza, ita-nia situasaun. Nune'e tinan ida-ne'e, ita-nia tema nasionál ba selebrasaun Loron Mundiál Defisiénsia maka Timor-Leste inkluzivu, prósperu, reziliente, sustentável no asesivel. Ha'u hanoin tema ida-ne'e atu refleta nia nafatin iha relasaun ho tema mundiál, ne'e Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável. No ita nafatin ajusta ida-ne'e. Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável la ko'alia sees husi reziliente, sustentável, inkluzivu, prósperu, no ba sidadaun. Entaun, sidadaun maka ema ho defisiénsia. Tanba ne'e, tema ida-ne'e, tema nasionál ne'e sei enkoraja liu entidade hotu-hotu, liu instituisaun públiku, instituisaun governu, no entidade hotu-hotu, atu bele asegura inkluzivu, prósperu, reziliente iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ya, ita liga ba atu komemora loron mundiál ema, aniversáriu loron ema defisiénsia. Daudaun ne'e iha dadus ka lae, iha dadus totál defisiente iha Timor-Leste ne'e, hanesan diretór hatene iha hira no tipu saida-saida de'it karik? Ya, ida relasiona ho dadus daudaun ne'e, ita hotu akompaña sensus kala ba períodu dala haat ona. Dala haat. Dala haat ou dala lima. Sensus 2015 hatudu númeru ema ho defisiénsia por volta de 38 mil e tal. Ne'e kobre hotu munisípiu hotu ka? Munisípiu hotu, ne'e territóriu laran, dadus nasionál. Territóriu nasionál. No 2022 tinan kotuk ne'e dadus ne'e hatudu mai ita 20, 30, hanesan ita. Úniku ke nia iha diferente de abilidade, diferente de kondisaun fíziku. Situasaun ida-ne'e maka halo ita presiza atu muda ita-nia pensamentu ba ida-ne'e. Iha ka lae, iha koñesimentu husi governu, estadu ba atividade tomak ADTL nian ba liuliu foka ba ema ho defisiénsia. Apoiu, liga ba apoiu. Advoka. Advoka ba governu para bele kria kondisoens, aloka nia rekursu sira. Nune'e servisu Asosiasaun Defisiente Timor-Leste, organizasaun membru sira nian, kuaze ke rekoñesidu. Rekoñese husi instituisaun hotu-hotu, liu estadu, instituisaun governu. Saida mak governu halo tiha ona, ita tulun. Saida mak governu, ita advoka ba governu atu hamosu ida hanesan ne'e, ita mós hola parte. Entaun servisu ne'ebé mak ita halo, kuaze ita tulun. Liuliu organizasaun defisiénsia sira, ADTL ho nia membru sira hotu, ami-nia papél ida boot liu maka tulun governu hodi haree ema ho defisiénsia. Entaun, governu iha kontestu Timor-Leste, ita iha Polítika Nasionál para Promosaun i Protesaun Direitus das Pessoas com Deficiência. Polítika ida-ne'e mai ho nia asaun, maka Planu Asaun Nasionál Defisiénsia ne'ebé obriga liña ministériu, sekretáriu Estadu, atu halo nia asaun sira ne'ebé iha relasaun ho asuntu defisiénsia. Primeiru, asuntu inkluzaun defisiénsia ne'e isu kruza setorál, ka cross cutting issue. Ne'ebé entidade hotu, liña ministériu hotu-hotu, parte hotu setór, instituisaun públiku hotu-hotu, atu ajusta ninia atividade hodi hatán ba nesesidades ema ho defisiénsia sira-nian. Mellora kondisoens sira atu mellora, integra ita-nia programa sira, ajusta ita-nia programa sira, ne'ebé mak iha relasaun ho inkluzaun defisiénsia. Nune'e, ba ita-nia pergunta kona-ba governante, governu, instituisaun Estadu sira, hatene ka lae servisu, hatene. Kuaze ita servisu hamutuk kona-ba ne'e. Ita mak halo advokasia maka'as atu bele iha mudansa ruma, mudansa de lejislasaun, mudansa de ambiente, mudansa de atitude, mudansa de pensamentu. Ema hotu-hotu nian, inklui governu nian, ba ema ho defisiénsia. I asuntu defisiénsia. Ada. Ita liga tan ba iha ADTL de'it. ADTL kala, iha programa rasik kala hanesan kursus formasaun ba ita-nia maluk defisiénsia sira la'ós iha kapitál Dili de'it, maibé oinsá bele to'o ba iha munisípiu, postu, to'o ba iha suku no aldeia sira. Ita hanoin ADTL ne'e organizasaun definidu hanesan organizasaun sombriña. Sombriña. Ba organizasaun ne'e iha, ami iha programa lubuk ida ne'ebé mak iha ADTL. Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. I projetu espesífiku sira. Por ezemplu, projetu espesífiku ba iha eleisaun. Projetu espesífiku ba eleisaun ne'e atu asegura de'it ema ho defisiénsia sira bele partisipa iha eleisaun. Ami-nia advoka ba iha órgaun relevante sira, instituisaun relevante sira atu bele mellora kondisaun, aleinde ne'e enkoraja no motiva ema ho defisiénsia atu bele hola parte. Projetu peskiza sira. Identifika peskiza sira ne'ebé mak iha relasaun ho edukasaun no setór oioin. Ne'ebé mak iha projetu ketak ema ho defisiénsia. Projetu be edukasaun inkluzivu, projetu sira oioin ne'ebé mak iha, inklui empoderamentu ekonomia. Projetu sira ne'ebé mak iha, ne'e, para mim, por volta de 15 pessoas ne'ebé mak daudaun ne'e ativu iha sekretariadu hodi hala'o servisu. Aleinde ne'e, konta mós ho voluntáriu sira. Voluntáriu sira ne'ebé mak ba aprende i ba tulun. Tulun hodi mobiliza, organiza ema ho defisiénsia. Por volta de kada tinan ami dala ruma iha voluntáriu na'in 10 liu. Ne'ebé mai aprende no aprende buat ruma ho asosiasaun, aleinde ne'e kontribui buat ruma ba asosiasaun. Entaun liga fali ba infraestrutura. Iha ona kala, iha edifísiu rasik ba hanesan ADTL hanesan para sentru ida akumula membru no servisu ADTL nian rasik, iha ona kala, to'o ohin loron? Em termos de sekretariadu, sin, ita iha edifísiu rasik. Edifísiu rasik. Edifísiu rasik, hodi halo servisu, hodi atendimentu públiku, liuliu atendimentu públiku ba ema ho defisiénsia no entidade seluk ne'ebé maka servisu hamutuk ba iha asuntu inkluzaun defisiénsia nian, sekretariadu ita iha. Bele ita hato'o mensajen uitoan liga ba aniversáriu agora ne'ebé mak atu realiza aban. Iya, kuandu iha biban selebrasaun Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia, 3 de dezembru, primeiru hakarak hato'o imi-nia parabéns ba ema ho defisiénsia hotu iha Timor laran. 93 mil ema ho defisiénsia iha Timor laran, ami-nia parabéns. Ne'e mós parabéns espesiál ba kuidadór sira, liuliu inan-aman sira ne'ebé durante akompaña ami-nia maluk ema ho defisiénsia sira iha territóriu laran. Ho ita-boot sira-nia tulun, ho ita-boot sira-nia pasiénsia, ho ita-boot sira-nia tulun maka bele kuida nafatin ema ho defisiénsia sira. Ho biban ida-ne'e mós ami agradese, apresia ba entidade hotu-hotu, liuliu kuidadór, entidade hotu-hotu, governante sira, atu ne'ebé mak durante ne'e tulun Asosiasaun Defisiente Timor-Leste ho organizasoens membru sira, liuliu tulun ba dezenvolvimentu inkluzaun defisiénsia iha Timor-Leste, ami agradese, apresia, no hanoin biban espesiál ida-ne'e, ami agradese no louva, atu husu nafatin entidade hotu-hotu, lema, tema ne'ebé mak iha, maka unidu iha asaun, hodi salva no alkansa Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável ba, ho no husi ema ho defisiénsia ne'e, rekere entidade hotu-hotu ninia tulun, apoiu, servisu hamutuk, asaun konkreta ba iha prosesu ida atu atinje meta ida-ne'e. Nune'e enkoraja ita hotu-hotu atu bele servisu hamutuk hodi atinje meta ne'ebé ita hotu-hotu mehi ba katak Timor-Leste la husik ema ida iha kotuk. Maun Cesário, ida-ne'e maka rohan ba ita-nia diskusaun ba dadeer ne'e. Obrigadu barak tanba bele mai ona fó ona resposta ba ami-nia konvite, hodi mai partisipa, hodi mai iha Timor Post rasik. Tanba ida-ne'e maka rohan ba ita-nia diskusaun. Obrigadu barak.